tere hommikust! Olen! Ma ei alusta kunagi vlogi nii varas, sest ma reaalselt... Ma tegin just silmad lahti ja panin riidesse. Aga mida ma tahasin teile näidata, olid mu juuksed, sest ma teadsin, et kui ma pärast näitan, need kindlasti ei ole enam siukesed. Aga teate need miimed, nagu kui sa pesed õhtul juuks, lähed märepeaga magama, it can go nagu both ways. Well, nüüd lambist on mu juuksed nii lokkes, vahel need ei lähe üldse vahel, on jumala sirged, kui ma pesust välja tulen, siis vahepeal on need reast sellised. Lihtsalt mõtlesin, et jagan. Ma olen tagasi, kui ma veidi söönud olen ja natukene rohkem energiat mul on. Ma olen veidikene parem. Ma tegin veidi asju, mida ma peaksin tegema ja nüüd ma teen neid asju, mida ma tahaksin teha. Milleks on? Ma õpin täna uue TikToki tantsu selgeks. Eile öösel vaatsin ma inspiratsiooniks Emma Chamberlaini õppin TikToki tantse kell 3 öösel videot. Ligin selle alla suurepärane video Entertained Me on ju kell 3 öösel eile. Ja siis ma otsusin, et täna on uus päev, võrdub uus TikToki tants nii kaua, kuni ma võin tagasi kooli minna. Põhiline on uks lukustada, et keegi ei tuleks siin TikToki tantsu õppimisel segama. Okei, minu metoodika TikToki tantsu õppimisel on vaadata originaali Aeglubis. By the way, me teeme selle Kesha Cannibal laulu. Oma, teate küll. Siis vaatan Aeglubis seda. Siis ma üritan samal ajal teha ja siis ma sealt järjest lähen kiiremini. Siis ma teen nagu duetti ja siis ma proovin üksinda. Okei, ma nüüd üritan. Kindlasti mitte. Katse number 2. Olen teerdu tagasi kohe, kui ma olen natuke rohkem selgeks saanud selle. Ma nüüd olen mitu korda harjutanud. Kas see kaamera üles sättimine on, nagu on alati olnud, noh. Alati siuke fishy business. Põhimõtteliselt on tantsu valmis. Ma lihtsalt tahaks nagu harjutada ja ma panen ootama, kui Barbara koju jääb, sest ma loodan, et ta on nõus muga seda koos täna tegema. Ma üritan siin mingeid filtreid vaata. Ma isegi tean, et TikTokil on filtrid. Ma ütlen päris ausalt. Okei, nüüd on work time. Pidu võrdub läbi, töö võrdub tegemata. Absoluutselt kõik me kodust on lahkunud ja mina ja Oskar oleme kaheksi kodus, nii et Oskar otsustas, et ta küsib mu käest ühe mõistatuse. Ta ütles, et tal on mingi väga mõistatus välja mõeldud, eks? Tavaiga. Nii, maali juhtus zombi apokalypsis või kuidas iganes see eesti keeles on? Ja üks inimene sai lavuska. Lavuska või? No, jah. Tahad, ma googeldan? Ma võin vaadata, mis see lavuska tähendab. Lõksu! Ah, jah! Oli zombi apokalypsis ja üks inimene pandi lõksu. Jah. Nii. Ja ma taga nuhles uks pauguga kinni. Nii. Oota, et tal oli kolm võimalust. Tal on esimene uks, mille taga on zombi. Teine uks on see, kus on tuba, kus ei ole väljapääsu. Ja siis on kolmas uks, kus on see looma lõks, millest ei saa mööda minna. Jah. Aga on väljapääs. Aga on väljapääs. Kuidas see inimene väljapääseb siis või? Kas ta sealt uksest ei saa tagasi minna, kus ta tuli? Ei, noh, lukku läks. Läks lukku, jah, okei. Aknast! Ei ole akent! Hüppab üle lõksu. Ei saa, noh, võt kõik, et sina... Ei, ütle jah, ma ei tea, mis see vastus on. Ta teeb selle kaaniga, looma lõksuga, kus see lahti. Nii. Teeb ka selle, kus pole välja pääsu toala lahti. Nii. Siis järsku teeb zombiga ukse lahti, jookseb ja paneb enda järjel kinni tuppa sinna. Kus pole välja pääsu, siis zombi jookseb looma lõksu sisse. Ma ei saanud aru. Väga huvitav. Kus sa kuulsid seda mõistatust? YouTube. Kas seal lahendus oligi antud siukene või? Jaa. Ei seletatud rohkem, jah? No väga huvitav!
mida ma teile pakkuda võin. See on nii palav, et Carlos käib kas garaažis või õues magamas konkreetselt. Oskar, mida me teeme? Mul on konkreetselt nii igav. Meil hakkas nii igav, et ma osusime hakata boksima, nii et siin on meie boksi montaaž. Meil on kahe peal ainult kaks boksi kinnast, et nüüd mängime. Nii kõvasti kui suudad, 3, 2, 1, läks! Loodan, et nautsite meie boksi montaaži. Tere hommikust. Mina rääksin teiega viimati pühapäeval, ehk teie jaoks üks sekund tagasi. Ja siis ma olin nagu, tegin üli hea plaani, olin mingi, nüüd ma olen kodus mõnda aega, nüüd mul on nii palju rohkem aega teile rohkem kontenti teha, blablabla, teen mingi week in my life asju. Reaalsus hittis mind nagu kolane koolibus hittis Regina George'i Mean Girlsides. Ma olin korraks väga positiivne, selle osas, et me saame kodus olla ja nii. Ja siis hakkasid tulema kooliasjad, milleks ma ilmselgelt olin valmistunud, nagu ma ei eeldad, et kool seisma jääb. Lihtsalt mõnedes ainetes on antud nagu see töömaht, mis me saame, on kaks korda nii palju, kui me muidu ühes ainetunnis teeksime. Esmaspäev oli nagu normaalne, sest mõtlesin, ma õppisin hommikul kella 9:00, õhtul kella 7:00. Ainus paus, mis ma tegin, oli lõunat süüa. Reaalselt ainus. Siis pärast käisin mingi snäkke võtmas alt. Nagu, ei, ma, nagu, see kõlab, nagu ma reaalselt pingutan üle, aga ma ei pinguta sellepärast, et see oli reaalselt ainus paus, mis ma tegin. Siis teisipäev oli selles mõttes ka hull, et ma vähemalt nagu mentaalselt ma keskenud sündere päev, õppisin kõik ära. Ja siis jõudis kätte eilne päev, mis oli täiesti kohutav. Nagu mul olid tegelikult plaanile vlogid, aga see oli nii kohutav, et ma mõtlesin, et see on just halb idee. Siis mul oli mingi mental breakdown korra, ma olin rääst mingi ma ei suuda, ma kui ma pean niimoodi, tegelikult mul on praegu ka mental breakdown loogi, kui ma pean veel niimoodi nädalate viis istuma kodus, see on nii raske, seepärast, et nii palju tõpeta, ma tulen nii negatiivne. Nagu, ma üldse ei tahnud võtta täna kaamerat kätte ja teile kurta, ma ei tahnud olla nagu mingi, tegelikult ma ei kavatsegi olla. Change of mind, nagu hetkel. Ilmselgelt, et minu eesmärk siin kanalil on olla teiega nii-öelda, kuidas sa eesti keeles ütled real, nagu olla teiega tõene ja rääkida kõikest nii nagu asjad on, aga samas ilmselgelt praegusel hetkel, kus maailmas on nii palju nagu, ma tunnen ennast nagu mingisugune Gen Z, mingisugune influencer, kes on mingi, kui maailmas on nii palju negatiivsus, me peame kõik üksteist armastama, mis nagu on tõsi, aga lihtsalt ma ilmselt ei taha, et keegi klikiks mu vlogile ja kui ta sellega lõpetanud on, ta oleks halvamas tujus kui enne. Nii et me kavatseme tänase päeva ümber keerata. Ma olen iga päev märkan selle mõtte küll, et täna tuleb lühem päev kui eelmine ja ma olen iga päev õhtuni õppinud. Nii et äkki täna tuleb lühem päev. Täna on veel nii ilus ilm, et ma tahaks mine jalutada. Ma loodan, et läbi selle, et ma teie jaoks üritan hoida ennast positiivsemana, ma suudan enda ennast tunnet ka parandada. Mind on aidanud, on, et ma olen iga päev olnud Barbaraga FaceTimes nagu tundide viisi. Nagu ma ei kujuta ette palju, ma screen time on tõusnud, sest ma olen järjest on FaceTimes nagu päevad läbi. Aga see aitab nii väga, sa teed kellegagi koos asju, sul on nagu, noh, sa nagu teed kellegagi koos asju, suht self-explanatory Maria. Ja selles mõttes on see mõne, see tunned parandanud küll. Hästi raske on koduvlogide puhul mitte pikalt rääkida, sest ise ma üritan seda võimalikult vähe teha oma vlogides, sest ma tean, et see võib ka närvidele käia, aga samas, need on koduvlogid, mida te eeldate. Ma ei ole reaalselt nagu nii-öelda quarantine update või noh, mul meeldib tegelikult rohkem termin nagu self-quarantine, mis on ingliskeeles, ma ei tea, kus eesti keeles ütled seda nagu isolatsioon või nagu see ei ole see, et mul nagu mind pandi karantiini, sest mul olid mingid sümptomid, vaid absoluutselt kõik peaksid kodus olema. Ükskõik, kas sul on mingid sümptomid või ei ole või nagu eriti maa, kui ma käisin koolis ja meil tulid üli palju treisilt, nagu on nii suur tõenäos, et ma võisin kellegi kokku puutuda ja minust kuskile välja minna oleks äärmiselt vastutustundetu. Nii et oleme kõik oma tegemist koju võtnud. Kogu mu pika veniva YouTube point oli, et tööd on olnud rohkem, kui ma jõuan teha ja minu jaoks kõige rohkem stressi on tekitanud see tunne, et see töömaht ei lõppegi ära, mis ma tean, et see on nagu ilmselt täiskasvune eas,
igapäevane reaalsus, et sa teed ühe asja ära, aga sul ei ole seda, et huh, nüüd ma võin niisama olla, vaid sul on kogu aeg uued asjad, see on normaalne, lihtsalt vajab veidi harjumist, et seda nagu kodus, et sul nagu kodus ei ole seda aega, et sa puhkad, vaid sa õpid õhtuli välja, lähed magama lihtsalt. Nüüd hakkan õppima, helistan Barbarale tagasi. Ma ajan teid kursis, kuhu ma mõne tunni pärast jõudnud olen, sest ikkagi täna oleks plaan õuega jõuda, et mitte hulluks minna ja samuti uus TikToki tants õppida, sest eilse päeva me skippisime, mis on veits päev. Sellest räägime juba hiljem. Otsustasime Oskariga, et me oleme liiga palju aega veetnud täna siseruumides. Nii me tulime õue sõitma. Ma ei saa teile kahjuks liiga palju näidata, sest ilmselt ei tee ma siin mingi tavalikku ekspositsiooni selle kohta, kus ma elan. Oodake, inimesed tulevad. Aga pean tunnistama, et ma olen peaaegu 100%-liselt out of breath täiesti. Oskar siit keerame paremale. Sest ma ei ole nii ammu. Sest ma ei ole nii ammu treeni teinud ega midagi. Ja ma reaalselt pidin vastu tuult rattaga sõitma, pidin peaga pass outima, sest ma olin nii väsinud. Ja Oskar on oma elektritõuksikesega ja väga tore nõues olla. Tere imeilusud õhtud meie vlog gängile. Ma olen ametlikult lõpetanud täielikult oma õppimise. See on vist esimene õhtu, kus ma olen nagu decent ajaks, nagu kell on 8. Tannoma asjadega, mul ei ole täna ühtegi põletavat asja, mis on vaja ära saata ära teha. Ja see on esimene kord see nädala jooksul, kus ma tunnen kergendust, et nagu ma olen mõned asjad vähemalt tehtud. Nüüd ma naasesin oma toast nüüd tavaellu meie koju ja reaalselt kõik on ära läin. Laura õpib oma toas, Oskar mängib seal sauna eesruumis oma mänge ja mul on reaalselt nii igav. Nagu ma reaalselt mõtsin, et kas ma peaksin tegema Instagram stories Q&A'd. Sest mul on nii igav. Lähme vaatame, mida teised teevad. Vaatame, mis teisel rääkida on. Carlos näiteks on terve päeva maganud, nagu ma ei tee nalja. Tüüp on terve päevasel diivani peal olnud ja mitte midagi teinud. Räägi meile, Carlos. Mis on? Kas sul on kõik hästi, et sa siin tujunud oled terve päeva? Ta käis päeval, oi see kvaliteet on veits halb, ta käis päeval õues ühe korra ja terve ülejäänud päevad on siin tujunud. No, tiipu, oh my god, kui nunni oma suren ära, ta pisiks, et käepakesed, palun vaadake. Ja vaatame, mida teeb Oskar. Tere, Oskar! Tere! Kuidas see sinu jaoks siis see karantiin möödunud muidu on? Normaalne. Midagi põnevat karanteinud või? Ei ole. Ei? Okei. Okay. No selga. Aitäh sisuga intervjuest, bro! Üks asi, mida me tegelikult enne tegime, mida ma ei vlogind, aga me tegime, oli, et mul oli reaalselt, ma olin igavuse nii tipus ja mul oli vaja pausi õppimisest, et kui me õues tulime, siis me Oskariga hakkasime mängima sellest lauamängu nagu reis läbi ja loo, ma ei tea, kas te mäletate. Ma väga ei saa näidata, sest nagu mul on kõik need rahad siia sorteeritud, sest ma tahtsin õhtul teha perega kahe roundi. Oskar jäi eelmises mängus, ta pidi nagu, ta oli sunnitud ostma kodu ja seda võitis 7 panga laenu. Maksis nad kõik õigeakselt tagasi, aga see oli üht päris naljaks, et ta pidi 7 panga laenu võtma. Ma ei ütle, et ma nagu naudin seda olukorda, aga ma ei ütle ka, et mul midagi selle vastu on. Sellepärast, et mul on praegu täiesti sulaselge excuse vaadata lihtsalt Netflixi for no reason. Ja kedagi pole kodus, nii et kedagi pole teleka ees, nii et keegi ei sega mind telekat vaatamast. Nii et ma nüüd kobin Netflixi vaatama. Tere hommikust kõigile! Täna on laupäevane päev. Ehk mul on esimene päev, mis on lõpuks ometi kooliõppimiste vaba. Pean tunnistama, see nagu feels incredible, sellepärast, et ma olen reaalselt terve nädala järjest rassinud kõike asja. Ma olin nii väsinud. Ma olen vaadanud, mis Remy Ashteni, ehk Remy Cruzi, ehk ühe USA YouTuberi kolimisvlooge. Ta just kolis uude maja. Ja ta on teiega mingi organiseerib seal oma asja. Ma olen nii inspireeritud. Ma olen mingi oh shit, et ma tahaks nii väga oma tuba nagu koristada, sellepärast, et kui te pole tähele panud, või noh, kõik on maailmas suhteline. Nii et mõne jaoks võib mu tuba olla väga suur, mõne jaoks võib olla mu tuba väga väike. Minu jaoks on suurem kui mu eelmine tuba, aga arvestades seda, et mulle meeldib asju koguda ja et mul hästi palju asju, siis ükskõik kus ma ka ei oleks alati saavad mul nagu storage ruumid täis. Tegelikult on see suurem projekt, sest koristamist vajaks nii minu riidekappi osa, nii minu kummuti osa, kui ka minu nagu selle voodi aluse asja koristus, sellepärast, et
See on lihtsalt, seda on too much. Ma tegelikult tegin juba väikse ümberkorralduse hetkel. Mul on tegelikult algusest peale olnud plaan osta siia korralik öökapp, mis sobib siia. Sest hetkel mul on olnud kogu aeg see laud siin, mis on tegelikult meie alumise korruse diivani laud. Ja nagu ta stiili poolest ei ole öökapp minu mõelest. Ja ma panin ta hetkel siia. Ma tegelikult tahtsin siia kogu aeg nagu mingit pinki või asja, mis nagu oleks... Noh, et kui ma tulen, et mul on siin mu kott ja mu mingi lõhnaili asjad, see ei ole ideaalne. Ma tegelikult tahaks, et see oleks kuidagi nagu veits teistmoodi. Aga nagu algus see oli imelik, aga nüüd ma nagu olen suhteliselt harjunud sellega või nagu see enam ei häiri mind ja mul meelib see siin rohkem. Nii et ma kavatsen enda lauda liigutada veidi rohkem keskele, et sinna nagu sümmeetrilisem oleks. See oli esimene asi, mis ma praegu tegin. Nagu need sahtlid on nii täis ja nii organiseerimata. Okei, okay, aijaa! Ainus asi, mis võibolla on veidi organiseeritud, on mu meigi sahtel. See vajaks ka veids nagu ümbersättimist. Ja samamoodi see on nagu täielik kola sahtel konkreetselt. Nagu mul lähevad asjad nii rutus sassi, nagu vabandaga ka, mis asi see üldse on. Nii et, oi, sellega võiks tegeleda ausalt öeldes. Ma räägin selle ja riidekapi ma tahaksin vist jätta järgmiseks nädalaks või homseks näiteks, sest homme ma alustan nagu uut vlogi. Sellepärast, et see võtab kavama aega, mul ei ole üldse tuju enda riided sorteerida, ma ütlen ausalt. Veits teine teema. Aga need sahtlid paigaldati meile nagu kardarobi paigaldaja käis ja panin kõik sisse. Ja ma nagu ainult kavandasin välja, et minul oleks vaja neile sahtlid. Aga nad ei osanud mulle nõu anda, mida me nagu nüüd näeme, on see, et tegelikult oleks võinud teha rohkem väiksemaid sahtleid, sest need on hästi rasked ise ja need nagu, ma ei tea, kas hinged on õige sõna, aga need, mille peal nad sõidavad, need on nagu, olid kõik ära vajunud täiesti. Need eile me võtsime kõik sahtlid välja, kruvisime kõik need nagu toestused uuesti liimiga nagu tagasi ja nagu ma pean tunnistama, need liiguvad küll kergemini, aga nagu ma tahaks ideaalist mõned asjad välja tõsta, mõned asjad riiulitesse panna, et nagu vähem raskust oleks, sest ilmselt ma tahan, et need nagu kaua kestaksid. Mul pole reaalselt aimugi, kui pikalt ma just filmisin ja siis see recording. Asin sest, et mul on vaja seda teha juba selleks, et mul oleks inventuurasidest, mis mul on. Sest mina ei teadnud, et mul on siin sellised kilekaned ja mul oleks mõnda aega tagasi olnud väga kasulik neid kilekasisid saada, nii et... Juba sellepärast on see kasulik. Ma nüüd teen mini timelapse ja ma ei tea kaua selle kaamera aku kestab, props peaks selle ära vahetama. Aga ma tõstan siit lihtsalt välja asjad, mida mul on tunne, nagu sinna ma panen asjad, mis on vaja mujale storida. Ja ma panen asjad, mis lähevad prügisse. Ja siis ma vaikselt jooksvalt sorteerin kõik oma muid asju. Ma olen päris aus, ma vlogin telefonist ainult sellepärast, et mu kaamera kus ei tühjaks, aga see ei takista mind teile oma progressi näitamast. Põhimõtteliselt kogu salumine osa on nüüd parem kui enne. Ma tean, et visuaalselt ei ole siit midagi aru saada, aga meil on nagu sektsioonid, meil on vanad suusariided, siis kastides on meil kõik asjad, mis on absoluutselt vajalikud. Siis siin ma tegin nagu mingi tehnikasektsiooni, siis kooliasjad panin siin kolme hunnikusse ja kõik need asjad, mis siin peal need randomid on, on mingid jõulukaunised, mingid partikroonid, siis seal on mingid nunna kostüümi. Jõulu need. Ma nagu need panin lihtsalt peale, sest ma ei saanud neile mingid eraldi kohta väga leida. Samuti siit ma nagu halusin veits ülevalt asjade nagu sättimist rohkem kompaktsemalt ja nii edasi. Ma tean, et see vlog võis lõppeda veidikene äkiliselt ja lambist, aga ma sain aru, et mu toa koristamine on nii palju suurem projekt, mida ette võtta ja ma ei jõudnud sellega, kui te nüüd eile vaatsite, ehk laupäeval, ma ei jõudnud sellega ühele poole. Täna on pühapäev just paras juba editin seda vlogi nagu täna. Kui te seda vaatate täna, sellel päeval, siis nagu see olen mina täna, see on nagu peaaegu nagu live. Aga ma tahtsin tulla selle vlogi lõpetada. Ma näitsin teile vist mingit progressi, mis mu voodi aluses sai, aga ma ütlen ausalt, nagu mu üle toaga on veel tükk tööd minna. Ma loodan, et teile meeldis see vlog. Ma üritan anda endast parimat, et kindlasti mitte ühtegi pühapäeva missida eriti nüüd selle ajal, kui kõik on kodus ja kõik tegelikult otsivad pidevalt kontenti, mida vaadata. Samuti ma üritan kõik oma vlogid ikkagi pikemat ära hoida. Ikkagi selline üle 16-17 minuti, nagu ma väga-väga üritan, ma luban. Nii et olge tublid, eneme teiga juba järgmisel pühapäeval uue vlogiga. Tšau!